Muchas gracias. A nombre de todos los compositores mexicanos, voy a interpretar una canción que realmente yo, grabación de estudio como tal, no tengo de esta canción. Cuando la grabé fue en mi primer disco en vivo. Obviamente la hice a mi manera, la hice de una forma totalmente diferente a como la canta él. Y bueno, como dicen, que más vale pedir perdón que pedir permiso. Eso hice yo. Yo grabé la canción, le quité un pedazo porque venía el disco en vivo, y ya después le hablé y le dije: Alberto, grabé esta canción tuya, pero ¿sabes qué? Te corté un pedazo. No, a la canción. Imagínense. Y bueno, su respuesta fue: ya ven que en el norte decimos mija, ¿no? O mijo. Y me dice: no importa, mijo, mis canciones son suyas. Pero resulta que hay una sola que él escribió para mí, como si fuera un traje hecho a Valentina. Mas sin embargo, en este momento es otra canción la que voy a cantar, acompañada por el maestro Jerónimo Povedano de la guitarra acústica española. Y nosotros le dimos el toquecito flamenco porque a él le fascinaba realmente esta música. Y desde donde esté, sé que se va a sentir orgulloso de esta guitarra. Adelante, Jerónimo. Instrumento, pero cabe recalcar que con el frío que está haciendo aquí en el escenario, para los músicos es muy difícil porque los dedos se ponen muy fríos, y sobre todo las cuerdas de la guitarra, del bajo, se empiezan a tensar, y es de verdad para mí un privilegio contar con grandes músicos que le entran lo que esté frío. ¿Qué les puedo decir de Diego? En la percusión pasa lo mismo, hay momentos en que hasta se sangran los dedos por el frío. Pero estos son mis músicos, esta es mi banda, esto es lo que yo traigo desde hace muchos años a mi lado. Y cómo no apreciar y dar un fuerte aplauso para todos ellos, pero sobre todo a Jerónimo, con su guitarra. Yo soy
muchas cosas. Yo era tan feliz. Yo hasta que me conocí y la vida no me miento, fui feliz, aunque vivo y tarde comprendí que no que te conocí, vi la vida con el viento, fui feliz, aunque no murió, y muy tarde lo aprendí, que no te debía amar. Te encontré.